Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé siguiente ora di programa ora ku nos ta bai sigui ku temanan Al Caso pa loke ta pa loke ta inisio di binti 21, ta un aña sumamente spesial pa Aruba. Ta bai ta un aña di kambio, ta un aña di kambio hopi interesante i esei ta bai ta e tema ku nos ta bai ta tratando awe. Sinembargo, promé ku nos introdusí nos invitado pasando riba algun notisia interesante pa loke ta vakuna, nos ta mirando ku vários notisia ku ta preokupá hopi hende. Israel, por ehèmpel, di mas ku 2 mion persona a wòrdu vakuná kaba den tempu rèkòrt, pero nos ta komprendé ku tin hende tin efektonan sekundario. Nos sa ku di e 2 mion ei, 230 persona a haña a konsekuensia di e vakuna, a haña, den kaso aki, COVID-19. Nos sa ku tin kasonan tambe di fayesimentu, tin vários pais ku ta meld kondishonnan ei, pero lógikamente, manera ku nos a splika den e programa di siman pasá, ku un vakuna realmente tambe tin un faktor di riesgo kuné. Lógikamente, ora nos midi e kantidat di hende i e personanan afektá, nos ta hopi abou di 1%. Nos ta papia di 1 duizendste òf 1 honderdste porshento pa loke ta e kantidat di persona ku ta wòrdu infektá. I a sali un artíkulo den nu.nl, hopi interesante, unda ku a hasi un komparashon kiko ta pió, sea un vírùs ku ta mas mortal òf un vírùs ku ta mas kontagioso. I mi por komprondé ku ora ku mi a mira e eksposishon e promé kos ku mi ta pensa riba dje ta e vírùs mas mortal. I ta nèt lo kontrario, ta e vírùs mas kontagioso ku na su turno ta bai kontagiá hopi mas hende i ku for di e gruponan kontagiá ei lo bai fayesé mas hende ainda. Ora nos ta wak un vírùs mortal manera Ebola, Ebola a wòrdu kontené na un manera hopi mas, e ta sumamente kontagioso, pero no na e nivel kontagioso di COVID-19. I den vários okashon ku Ebola a bin na mundu, el a wòrdu, den e kaso aki, kontené i wòrdu eliminá. Kos ku COVID-19 nos tur na mundu ta testigu ku esei no ta e kaso. Notisianan interesante ariba medionan internashonal, nos sa ku tin hasta scammers bendiendo COVID-19. Nan ta den e kaso aki e vakuna pa COVID-19 i nan ta bendiendo te ku $1000 pa vakuna i unda ku ta wòrdu bo por paga ku Bitcoin. Pero si bo tin Bitcoin i bo ke kumpra bo vakuna di COVID-19, wak pa bo no bai den e, bo no kai den e engaño aki, pasobra hopi hende ta bai wòrdu estafá i nos ta mira ku e estafadornan ta hasi uso di tur oportunidat. Un notisia interesante ku a sali pa e vakuna ku ta bou di prueba na e momentonan aki di vakuna chines ku ta wòrdu probá na Brasil, Sinovac Biotech, e resultadonan di e pruebanan ta hasi ku e vakuna ta kubri apenas 50.4%, hasiendo pues un vakuna di hopi menor kalidat. Fransia ta un di e paisnan ku ta mas kontra di vakunamentu, hasta bo tin ku firma un deklarashon, den e kaso aki bo tin ku firma un deklarashon di outorisashon pa bo por wòrdu vakuná. Nos ta wak ku for di momento ku e vakuna yega Fransia, apenas 190.000 persona a bai tuma nan vakuna. I Israel ta rank number 1 na mundu ku vakunamentu, pero den hopi gran komparashon ku otro paisnan. Pero e tin di haber ku Israel a kore vários drill pa atakenan biológiko ku nan por konfrontá ku nan bisiñanan enemigu i ya kaba nan tin tur e drillnan aki ya konstruí den nan sistema, den nan struktura, i esei hasié. Hopi mas fásil. Nos sa ku tin vakunamentu 24/7 drive-thru. Pasa bo ta pasa ku bo outo, haña bo vakuna i sigui. 1 or, 2 or, 3 or, 5 or di mardugá. I mi ta kere ku den un 2 luna mas Israel ta keda kompletamente vakuná. Si tin algun informashon interesante ku nos ke kompartí. Aña 2021, nos sa ku tambe ta un aña difísil ekonómikamente, nos a kompartí tambe den programa pasá, pero aña 2021 pa Aruba, no pa su hende, no, no pa e, sino pa e isla mes, pa e eksistensia i e futuro desaroyo di e isla, tambe tin kambio hopi favorabel pa nos isla. I esei ta loke nos tambe ta kompartiendo awe. Nos a invitá edukadó i presidente di Fundashon pa Bon Gobernashon, Armand Hessels, danki pa aseptá e invitashon. Di manera semper, nos tin tambe bon komparashon ku sosiólogo i periodista Dr. Andres Leo Maduro. Danki, Leo, pa aseptá e invitashon. E statement, no ta nos komo hende lo benefisiá, e isla lo benefisiá. Bo ta mira algun berdat den esei, Armand, òf e forma kon a trese padilanti, òf bo por trese ainda mihó padilanti? Bon, mihó mi no sa, pero en todo kaso, esun ku ta bai benefisiá, en todo kaso, ta e henter komunidat di Aruba. Tur siudadano, na un sierto momento, apesar ku e por tin efekto, ban bisa ku salario e Sin dolor no pa pasa sekundario tambe por tambe baha, pasobra esei ta un sakrifisionan ku awor bisa di antemano kaba i hopi hende bisa: "Ja, pero esei mi no ke." Pero si nos tene na kuenta ku promé ku COVID a bin kaba, Aruba tabata den un situashon hopi penoso, na unda mas tiki plaka realmente tabata disponibel pa tur kos, solamente pa paga salario, pero pa tur otro kos, ban bisa ku ta benefisiá pueblo di Aruba, manera enseñansa, manera infrastruktura, manera salubridat, tur kos ei, tur esei tabata funshoná minimal. Anto, e ora ei, pa bai dilanti komo pais, e úniko manera realmente pa por realisá esei tabata gewoon pa baha e gasto di salario di gobièrnu di Aruba. Well, esei nunka por a pasa si no tin un motibu pa gobièrnu hasi, ban bisa un motibu di aheno, i awor ku a bin akuerdo ku Hulanda, den e coho, Hulanda bisa: "Mi ta yuda bo, pero awor si nos bai eliminá òf redusí tur e fayonan ku ta opstakulisá pa Aruba bai dilanti." Fayo ku tur hende Aruba ta konsiente di dje i ku gobièrnu di Aruba, un tras di otro, a keda atvertí pa realmente eliminá, ku ta e gasto di personal, ku ta mas hopi. Si nos tene na kuenta ku ban bisa lokual coho ta trese dilanti pa baha e gasto di personal te na 10% di nos produkto bruto, ja? Mientras ku awor ta algu di 12,5%, nos a papia di un redukshon di mas o ménos un 200 mion florin. 200 mion florin ke men mas o ménos un 2.000 empleado. Pero 200 mion florin pa nos ta mas hopi plaka ku nos por hinka den yen di, ban bisa, maneho ku a keda neglishá pa dékada. Anto p'esei, pa komunidat di Aruba, esaki ta hopi benefisioso. Leo? Si, mi ta kere ku esei ta bai ta e tema sentral aki. Aparte di elekshon. Si, bon, bayendo elekshon, lo mester bin, mi ta kere promé ku esei mester nos lo mester tin e klaridat ei kaba. Mi ta kere pa fin di febrüari ku presupuesto sali, ya nos por mira den e presupuesto kiko unda e gastonan ta aloká i por lo tanto nos por kompará ku 2020 i 19 tambe unda e kambionan ta. Dus mi ta kere ku despues di e akuerdonan ku Hulanda, awor aki nos ta bai mira e kambionan. Pero e ta hopi drástiko. Pakiko? Pasobra Aruba su presupuesto pa aña pasá, promé ku e krisis, tabata ya kaba den kareda di 1.500 mion pa aña. Anto, ora ku e crisis a kuminsá, a bin resultá ku nos mester gasta mas plaka, por ehèmpel riba e ayudo pa e hendenan ku a keda desempleá, etcetera, ku nos haya di Hulanda, pero en todo kaso ku tabata aportá na e presupuesto. Dus e presupuesto di emergensia di Aruba tabata riba 2000 mion, dus 500 mion mas. Awor, si na e momento aki, e siguiente aña aki, Hulanda a atvertí kaba, ku nan ta bisa tende, nos ta sigui yuda, pero bo mester baha e gastunan regular. Bo no por bai guera atrobe anto bisa nos ku bo ta bai bolbe bai gasta e 1500 mion ku bo tabatin poni anteriormente pa pa 2020. Ya, nos ke mira ku bo ta baha gastu. Awor, si bo bai wak e gastunan ta dos post so bo tin pa pa baha. Bo tin e loke nan ta yama goederen en diensten, bienes i servisio, ku ta loke ta gobierno ta paga na merkansia i un parti tambe di e gastunan personal. Pasobra por sierto e e hendenan ku kontrakt hopi karo via nan mes kompania ta hinka den e e post aki. I tambe e por ehèmpel e personal di e e E ta plan den goederen en plan di diensten. di plan si. Si. Wèl den e diensten Si, e bo den bo tin ta haña bo tin nan. hopi di hendenan ku tin kontrakt ku gobièrnu ta hinka aden. Dus E consultant nan, e ja. famoso consultorianan. Eigenlijk nan tambe mester bai den e post di gasto di Di personal, pero personal, korekto. finalmente, Dus e si. gasto di personal ta mas haltu ainda ku e 735 mion ku tabata na aña 2020, di e presupuesto original, ku tabata na e momento ei kaba mas di 50% di e gasto total di gobièrnu. Dus kos ta un situashon promé ku Covid kaba ku ta insostenibel, bo no por sigui den e próksimo añanan asina. Klaro. Dus awor aki, e aña aki, ora nos haña presupuesto nos ta bai mira kuantu, na kuantu a redusí esei. I einan gobièrnu tin un problema. Den otro pais, manera Hulanda mes tambe, ta hopi mas fásil pa bo retirá empleado públiko di trabou. Bo por gewoon kita nan for trabou. Ja, segun un plan, etcetera, pero bo ta kita nan. Na Aruba e e situashon legal ta asina ku ta hopi difísil pa bo hasi kos den. Anto, esei ta hasi ku a korto plaso e úniko manera pa redusí bo gastu ku gobièrnu tin, i esei ta importante pa Aruba komprendé, no solamente e empleado públiko pero henter Aruba, e úniko manera, e úniko instrumento ku gobièrnu tin den su man awor ki pa baha gastu, ta kòrta salario across the board pa tur hende pareu. Anto, ta, mi ta kere ta probabel ku den e aña aki riba e e e redukshon ku tabatin aña pasá, ta bin mas rekorte riba e salarionan de ku gobièrnu ta paga, ku ta mas ku 8000 salario pa aña, ku ta un parti grandi di e forsa laboral di Aruba ku ta ku ta ku ta biba realmente riba gastu riba plaka ku gobièrnu ta generá dor di kobra e otronan den e komunidat. Eksakto. Ta ta dus ban bisa e resto di e 55.000 empleadonan na Aruba ku ta traha, ta nan ta pone e plaka pa e 8000 salarionan ei sali tur luna dia 24. Anto esaki ta kos ku den elekshon tambe kiko ku kualkier partido polítiko bisa, no, di oposishon òf di gobièrnu, esaki no ta e momento pa konta hende storia mas ku nan no por kere, pasobra tur kos ku bo ke primintí hende awor aki tin un prijskaartje, e tin un price tag, anto e pregunta lógiko di e siudadano mester ta, bo ta konta mi storia bunita, pero ken ta bai paga e kos aki den un situashon ku nos ta awor aki ku no tin plaka pa nada? Anto mi ta kere esei ta un aspekto positivo pa kampaña ku awor aki si nos no mester laga polítiko gaña nos nada. Ya. Ohalá ku nos por krese den e área ei i en bèrdat ku nos ta krese emoshonalmente. Esei ta e aspekto mas importante ku komo pueblo nos tin ku krese emoshonalmente unda ku en bèrdat evaluá un gobièrnu a base di su plan a base di su plan di gobernashon ku el a presentá na bo. Esei ta un aspekto hopi importante, pasobra un plan di gobernashon realmente ta bai indiká tambe na ki gastunan òf e proyektonan den kual bo ke bai venture den nan pa mira kuantu riesgo bèrdat nos ta bai kore. E gran pregunta ta, e kon Aruba ta bai wòrdu salbá? Kon Aruba ta bai wòrdu kambiá? Den e kaso aki, kambiá i pakiko salbá tambe, nos ta kompartí esei mesora ora nos ta bèk. Lo bai. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Nos ta sigui trata e tema interesante ku nos tin pa e siman aki. I a keda un pregunta den e promé parti di e programa, kon Aruba ta wòrdu salbá? I realmente e ta nos nos ta na un punto unda ku bèrdat un reskate ta nesesario. E ta bai hasi doló, e ta bai trapa riba hopi pia i dede di hende, siudadanonan di Aruba, ku nos ta bai skucha kritikanan fuerte, pero nos sinti wak ku e ta nesesario. Nos a nos por a skucha bèrdat di tur dos mi invitadonan kon difísil henter e situashon ta hinká den otro. Pero mi ke djis mi ke djis pasa hasi e komparashon aki i hopi bia mi ta hasi e komparashon aki pasobra e ta un textbook comparison. Un textbook comparison nos por consider'é ora cu tur cos bay fout den bo pais. Ora corupcion bay den tur area y ora manehonan ta wordo haci unda cu ta genera gasto pa por yega den e caso aki na beneficionan personal. Ta ke pais mester di dje? No, mi ta genera un gasto extraordinario y den e proceso di e ehecucion di e proyecto, logicamente tin beneficio pa tur esnan interesa of tur esnan cu ta stakeholders, si mi por usa e nomber bunita ey. Pero mi ke acorda bo, Aruba a conoce un pueblo cu a sostene un porcentahe serio di e industria turístiko. Ainda nos por kòrda, Esta barato, dame dos. Asina e tabata. Nos ta papiando di un pais ku tabata tin e benefisio ekonómiko inkreibel. Un benefisio ekonómiko ku henter e pueblo, apesar ku tabata tin e barionan ku hendenan supuestamente pober. E hendenan tabata biba bon. Nan tabata tin van alles hasta satellite dish tabata tin den e bario pobernan aki. Nos a mira un maneho desastroso di un pais cu tin asina tanto rikesa cu awe practicamente un porcentahe inmenso di e poblacion ta den un pobresa extremo. Salarionan di tres, cuatro dollar pa luna. Hendenan cu ta no ta mira pakico traha si mi ta bay gana cuatro dollar pa pa luna, mientras e costo di bida ta mescos cu di nos aki na Aruba. Aruba ta bayendo linea recta den e situacion ey. Si nos no para esey awo. Nos ta mira e nivel di debe cu gobierno a alcansa of gobiernonan a alcansa di pone Aruba den un mas cu otro, pero e no ta keda un maneho iresponsabel. Un cuerpo di gobierno cu no ta sostenibel. Ora nos mira e cantidad di hendenan pa e poblacion y cuanto empleado tin, a haci tur soort di maniobra pa por sconde e gastonan y por a hunga cu e cifranan mientras cu nos ta bayendo den un direccion completamente negativo. Mi ta kere nos a mira si iniciativanan tuma di deseo pa stret cos, pero ainda tin cu corta te na weso. Y esey ta e pregunta cu nos ta bay haci Arman. Arman, Kiko por spera Aruba desde februari? Pasobra nos sa ku ora Coho ta bai drenta, ta bai drenta un grupo di personanan ku bèrdat no tin omo ni tanta ni primo ta traha den gobièrnu. Nan ta bin pa tuma medida. E no ta solamente medida. Mi ta kere e parti prinsipal ta pa hasi Aruba mas resistente. I mi ta kere ku ta bon pa henter komunidat di Aruba komprondé ku en realidat e plan, e programa ku den e kaso aki Hulanda a pone pa purba ehekutá na Aruba, pa realisá na Aruba, pa hasi nos ekonomia mas resistente atrobe, no ta nada nobo. 45 aña pasá, mas ku 40 aña pasá, a bin un análisis masha, masha ekstenso mes pa tur pais den Antillas Holandes. Anto, ken tabata hasi e análisis ei? Eksperto holandes i eksperto antiano di Aruba tambe. Anto, pakiko nan hasié? Pasobra e tempu ei tabatin pensamentu pa nos bira independiente. Anto a bin un, ban bisa un análisis pa wak kiko ta e fayonan, pa wak kon e situashon ta, pa bin ku rekomendashon pa hasi Aruba i otro islanan hopi mas fuerte. Wèl, esei a resultá na trese rapòrt kinan den e buki aki. No tin mihó rapòrt na e islanan aki. E ta analisá tur tereno di maneho di gobièrnu, di finansas, di kultura, di, bo por bisa asta di religion, di tur kos. Anto a bin rekomendashon, kantidat di rekomendashon, i kiko a pasa ku tur e rekomendashonnan ei? Eksaktamente nada. Anto si bo wak hopi di e rekomendashonnan ku tin awendia, hopi di nan Ta meskos ku esakinan di kuarenta aña pasá. I no solamente for di e rapòrt ki, pero mi ta kere basá tambe riba e rapòrt ki, nos propio, ban bisa Raad van Advies, Algemene Rekenkamer, a bin ku yen di rekomendashon pa gobièrnu mehorá su maneho pa ku Aruba, na bienestar di pueblo di Aruba, di komunidat di Aruba. Tur gobierno cu a sinta a neglisha tur e recomendacionnan aki. Y esey ta e motibo cu nos a bay atras. Esey ta e motibo cu awor nos ta den un situacion asina penoso. Y bo ta wak tambe, un di e recomendacionnan mas importante ta pa nos regla nos finanzas publico. Wel, mi ke djis menciona un ehempel pa wak cu nada no a cambia. Prome cu Status Aparte, Aruba a ricibi di Lago, segun mi, e suma di 340 miyon florin. No tin niun tipo di responsabilisacion di e placa ey. Niun hende sa con a gasta e placa ey. 340 miyon florin awendia ta hopi placa, tempo ey hopi mas placa, hopi mas balor. No sa kico pasa cu placa ey. Henter nos control di. Kon nos a hiba nos finansas nunka a kambia apesar di yamada urgente di nos Servisio Sentral di Accountant i di Kontroleria General. Esei ke men ku intenshonalmente, i mi ke pone bon kla, manera Bush ta a yega di bisa, read my lips, intenshonalmente nos gobièrnunan konsekutivo a perkurá pa nos finansas públiko keda sin kontrol, inkontrolabel, den kaos, pa asina yun hende sa kiko ta wòrdu hasí ku e plaka ei. Asta un eks lider sindikal a yega di bisa mi, a yega di konta mi ku na prinsipio di Status Aparte e partido na mando a kita tur kontrol interno ku tabatin den departamento. Wèl, bo ta hasié intenshonal. Anto te dia di awe esei nunka a wòrdu mehorá. I apesar di e insistensia, e preshon di Hulanda ku te ainda tabata konseho, e no a mehorá grandemente. Esei bo ta wak tambe den e rapòrt awor òf rapòrt den e pakete di pais di Hulanda, landenpakket, ku ta bisa CFT a duna hopi konseho, pero no gobiernonan no a implementa nan tur ya pakiko nan no a implementa pasobra nan no por forsa Aruba esaki ta e prome biaha ku Hulanda tin e herment e instrumento pa forsa Aruba pa porfin implementa tur e Cambionan necesario. Con a yega na e instrumento ei, Armand? Facilmente pasobra Aruba mes tabata bancarota caba, bo por bisa, prome cu Covid a bin. Anto door cu Covid realmente a kebra tur cos, Aruba a keda gewoon na e nivel di casi pordiosero, si no tabata pa nos posicion den Reino, na unda Pa misa tin para, tin un akuerdo ku paisnan ta yuda otro. Pero yuda otro no kier men, den e kaso aki ku Hulanda ku ta un potensia finansiero hopi importante den mundu, pa motibu di su propio maneho kouteloso di finansas, Ku Hulanda tin ku djis duna plaka pa nos gasta. Hulanda ta hasié a base di su propio, ban bisa, disiplina di manehá plaka. Anto, konosiendo e tradishon polítiko di Aruba di gasta plaka pa loko, nan ta bisa, mi ta yuda bo, pero nos ta bai drecha promé bo finansas públiko, lokual bo mesun organisashonnan ta bisa bo aña den aña afó. Anto e problem e problema prinsipal di bo gastunan ku ta personal, hopi hende den bo aparato públiko miéntras ku e produkshon, e rendimiento ta hopi abou, nos tin ku drecha esei pa bo tin un futuro. Tanten ku bo no drecha esei, Bo no tin chèns pa bo rebibá. E ta keda un peso. Mi mi ke pone asina pa bo Armand i bo por kontestá mi tambe Leo riba dje. So bo bo ta bo ta eksponé un parti hopi interesante i mi tin un teoria ku ta keda un teoria. Praktikamente Hulanda mester a permití Aruba sigui sink i bai den barkarota pa e por a haña e posishon outoritario pa por eksihí kambio. Sí, Aruba. Bo ta kere ku e por tabata di otro forma si nos bai bèk diesinku aña pasá, anto Hulanda por a eksihí tòg pasobra mi ta sigur ku Hulanda for di su posishon ahi na Hulanda. E sa bon bon ku e manera kon nos ta manehando nos finansas públiko, nan sa masha bon kiko e resultado final tabata bai ta. Mi sa kon abo ta wak, Leo. Wèl, bo sa, mi ta kere ku esei ta e kambionan ku a bin atraves di e último dékadanan. Si nos bai bèk den aña setenta, por ehèmpel, nos tabatin e gobièrnu probablemente mas korupto di historia di Antias na Sint Maarten. Hulanda a intervení. Bo a tende un komentario negativo na Aruba, Kòrsou òf e otro islanan ku Hulanda ta neokolonial, ku nan ta hasi koe abuso ku e pueblo di Sint Maarten etc. No, nan ta nan a intervení na fabor di e pueblo di Sint Maarten kontra e banda di Claude Wathey. Despues a bin un otro intervencion na aña den añanan nobenta, cusmenti aña nobenta atrobe na Sint Maarten, tambe el a tuma lugar silenciosamente. Hulanda, tur hende ta bisa, si no, Hulanda tin razon, nan mester actua. Pasobra ta un desaster tin den e lugá ei di korupshon. Anto den e añanan despues gradualmente bo a kuminsá haya e oposishon di e polítikonan na Aruba ku Kòrsou prinsipalmente i na Sint Maarten tambe ku ta bisa si pero esaki ta nos lugá, nan tin nan di ta skinan etcetera. Anto lubidando ku nos ta parti di Reino, ya, ku tin un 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 nivel di supervishon riba bo ei ku ku tin deber i derecho di supervisá bo. Anto e hulandesnan bou di e krítika di parti di Aruba, Kòrsou i otro islanan a kuminsá hala atras. Nan, ora bo ta bo ta bisa nan pasobra nos ta den aña den hopi kombersashon ku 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 polítiko i tambe funshonario públiko hulandes, nan bisa ya pero bo sa no pareu ku nos kier hasi algu nan ta kuminsá grita ku nos ta neokolonial, ku nos ta abusador etcetera. Anto esei a hasi ku den último binti aña prinsipalmente e gobièrnunan na e islanan por a hasi hopi kos ku no ta bon. Anto esei por ehempel na Aruba, pa nos keda na Aruba, na 2014 finalmente a a trece e famoso welga di hamber cu tur esei, cu tabata e momento cu Hulanda a bisa ta basta. Mi ta corda un reunion cu tabatin hopi hende importante di den sector comercial tambe presente cu e representante Hulandes den Caribe, cu a bisa bon cla, Tur pais den Caribe ta bayendo den deba, debe extremo. Es astronómico, si. Anto el a bisa, Hulanda ta un dje paisnan mas respetá na mundo pa nan maneho financiero responsabel. Anto el a bisa, laga mi bisa boso un cos bon cla, ningun isla den Caribe ta bay pone Hulanda su cara na berguensa riba na riba e escenario internacional. Anto ta pesey nos ta interveni. Nos no ta interveni pasobra nos no nos ta odia hende, nos ta interveni pasobra bos ta bayendo den direccion di un abismo financiero cu despues ta nos responsabilidad pa bay resolve esey. Nos sa kiko a pasa despues, a bin CFT, a bin supervision, pero masha suave, masha cuidadoso, demasiado cuidadoso, anto. Cu Aruba den e caso aki. Si, di cu Aruba, anto Pero nos. mi tin cu trece padilanti, si, Armand tambe, e aspecto cu cu Aruba den su lucha pa status aparte, a negocia un status aparte cu lo a conduci den un independencia. Pues practicamente Tur e reglanan di wega tabata den nos fabor. Bo ta kere ku Hulanda no por a drenta pa motibu di e akuerdonan ku a ser establesí ku Status Aparte? Sí, e akuerdonan for di e tempu ei a duna Aruba un outonomia hopi fuerte. I Hulanda a siña di esei, pasobra manera Leo bisa kaba, Hulanda na un sierto momento kier a intervení, pero kada bes a wòrdu Menasá dor di nos polítikonan ku si e sigui, Aruba i otro islan tambe lo lo hiba Hulanda na korte di di Nashonnan Uní pa bisa ku e ta rekolonisá nos islanan. I Hulanda no tabatin niun gana pa e eksposishon negativo ei. Ke men el a hala atras. Awor, e eror ei di duna un pais demasiado outonomia Ku e les di Aruba, sabiendo ku nan no por karg'é, el a evitá lo mas posibel ku e otro islanan, pasobra a bin un kantidat di Rijkswet, na unda Hulanda tabatin ban bisa un kontrol mas severo riba finansas, riba mantenshon di lei, etcetera. Pero asina mes e por a ripará ku tin polítiko ku maske kualke kontrol nan ta sigui, nos a wak e kas ku Gerrit Schotten. Ok? Anto mi ta kere ku e úniko manera pa Hulanda realmente evitá tur e kosnan ei ta bisa hey ami ta tuma kontrol di tur kos, pero Hulanda no kier esei. Anto mi ta kere ku e posishon ku nan tin awor di bisa mi ta yuda bo pa bo bira mas fuerte, pero bo bo mes tin ku bai duna mas kontenido na outonomia, ku esei ta uno bon pasobra nos tin hende pero nos politikonan ta esunnan ku semper a evitá pa realmente Aruba bai dilanti na un manera hopi mas sano. Televidente, esaki ta un programa Al Caso tratando un tema realmente di loke ta nos historia di di gobernacion dilanti di Hulanda y dilanti nos partnernan den Reino. Nos ta sigui trata e tema, kico nos por spera como cambionan y con realmente nos por. den e kaso aki vislumbrá e final di henter e storia aki. Kon en bèrdat e ta bai keda ku na final di dia e pueblo di Aruba òf e isla di Aruba ta bai keda benefisiá. Esei mas ora nos ta bèk. Un saludo cordial. Awe mi ta bay papia un poco di nos microfiber towels, normalmente conoci den e mundo di limpieza di auto, pero awe mi ke splica bo dicon e ta ideal pa usa den limpieza di cas tambe. Mi ta bay splica bo kico ta haci nos microfiber towels extra special compara cu ora bo ta usa dukinan tradicional pa limpieza di cas. E microfiber towels tambe ta conoci pa su energia electrostatico. Esey ta haciele ideal pa limpia tur e stof den un solo swipe ora bo ta limpiando bo cas. E microfiber towels nan ta ocho biaha mas absorbente cu su mesun peso. Esaki ta haciele ideal pa ora bo tin cu seca bo tayornan of bo ta seca bo man of hasta tambe ora bo ta limpia bo bentana y glasnan. Mi ta spera bo ta suficiente informa di tur locual bo por haci cu nos microfiber towels. Bo ta haña den kada paki 30 towels pa solamente 24 florin i nan ta optenibel na tur e tiendanan di JR Auto Center, na Curacabai, na Macuarima i tambe na Turibana. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba careteranan di Merca. Tayernan cu ta bin di China, esunnan di mas calidad ta wordo certifica cu e China Chamber of Commerce, cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esey nos tin informacion di e treadwear, e rapidez cu cual e taira ta bay gasta y tambe e temperature ratings. Tur tair di GR ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas halto cu e taira por soporta ariba nos caretera. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Nos a sigui pues trata e tema interesante di loke ta en berdad e situacion di nos isla. Ta importante, manera mi a bisa den e parti prome, cu nos no por cay manera paisnan. Nos tin e suerte cu por lo menos un otro pais desaroyá por trèk n'e bèl pa nos i bisa tende bo tin ku para i bo tin nos tin ku bai hasi inventario ta kon nos tin ku sigui. Nos por a wak un pais bisiña ku tabata biba den abundansia ku a sostené un parti importante di nos industria turístiko. Awe práktikamente E nivel di bida ku nan tabata gosa di dje a bai pèrdí. E poblashon a pèrdé. Apart ku e pais a empobresé, pero e poblashon mes di e pais a pèrdè su nivel di bida. I ora nos wak e nivel di bida ku nos tin aki na Aruba i nos kompar'é kon a nan Práktikamente a krea un diáspora i a bai tur rònt di paisnan suramerikano unda ku nan no por wak nan ni den sòpi. Te einanan e stigma a bin pa loke ta e situashon ku e pais aki ta pasando aden. Tin ku lucha pa nos preservá nos nivel di bida ku no lo hasi ku nos tin ku buska pa sali for di e isla aki pa buska un mihó futuro. Nos a bisa tambe ku Status Aparte a wòrdu negoshá pa drenta un independensia. Tur e reglanan ku nos tabata tin mester di nan pa bira un pais independiente tabata riba blanko ku preto i firmá. Kisas esei a hasi ku Hulanda no por a trèk n'e bèl mas fuerte. Mester a pèrmití pa Aruba kai den e abismo finansiero ku nos ta den, pa nos a bati na porta di Hulanda i pidi pidi nan salba nos? Tur e preguntanan ei realmente tin kontesta pa nan den reunionnan ku a wòrdu tení na Hulanda i akinan nos por asta bisa esei. Pasobra nos a kuminsá goberná un pais sin e eksperensia ku e hulandesnan tin, por ehèmpel, ku e Merka tin, por ehèmpel, ku e inglesnan tin, ku Hapon tin. Paisnan ku a pasa den gueranan grandi, den nesesidatnan grandi, ku a forma, ku a forma un mentalidat ku bo tin ku preservá pa bo por duna e benefishi na bo generashonnan. Ku no ta solamente pa awe, sino ku nos tin ku pensa ariba e generashon ku ta bin. Mi ta puntra mi invitadonan, di ki manera nos por bai wak e outcome ku Aruba ta bai tin ku e manehonan i e kambionan importante ku ta bai tuma lugar? Kon abo ta wak e, Leo? Bueno, mi ta kere loke ta unda bo ta bai mira e diferensia ta esaki. Tin hopi papia ku e hulandesnan ta bin take over. Esei no ta e kaso, pa e simple motibu ku ta nos mester hasié, nos gobernashon, nos institushonnan, nos entidatnan mester hasi e trabou. Pasobra nan ta bin pa ehekutá e akuerdo ku tin, pero kon ta bai hasié, ta nos mester hasié. Ta duna un ehèmpel. Por ehèmpel, Nan ta bisa nos ta bai lo mester introdusí sierto lei, kambio den leinan laboral pa agilisá e merkado laboral. Oke, bon, bo ta a bai di akuerdo ku esei, ta bai kambia sierto lei, ta bai hasi retiro por ehemplo mas fásil, etsetera. Mi ta mi ta bisa ku e ta bon òf malu, mi ta bisa esei ta bai susedé. Pero kiko ta pasa ta Ku e práktika ta ku na Aruba no tin protekshon laboral. Nos tin un departamento di labor ku ta un kos di hari, ku unda inspekshon di labor ta un kos di hari. No tin protekshon pa e trahadó individual. Anto kiko ta pasa e ora ta, ora ku e medida bin ku ta fleksibilisá retiro, Dje banda ei bo ta perhudiká e obrero, e empleado individual, pero bo no dun'é nada bèk na protekshon na e otro banda. Anto esaki ta e kosnan ku mester drecha den e departamentonan, anto esei ta e trabou ku e hulandesnan no ta bai hasi pa nos, ta nos hendenan mester tin e inteligensia, e benevolensia, E inspirashon pa nan mes drecha e kosnan aki ku tin dekadas ta putri. Loke nan ta bai señalá kua ta e outcome ku nan ke mira. Korekto, si. Abo kuenta kon bo ta yega na dje. Abo, boso rubiano, boso hefenan, boso lidernan den komunidat, aboso bai karga e responsabilidat di drecha e kosnan aki. Anto asina aki bo por papia di kada departamento di gobièrnu ku ta mas ku kuarenta, sinkuenta, Tur ta den e boto aki ku e drechamentu interno a na fabor di e públiko rubiano, di e siudadano ku ta yega einan ku mester un entregá un petishon pa tal kos, anto dia nan haya nan santo gana nan ta yud'é. E mentalidat ei ku tin grandemente den nos gobernashon mester kaba. E mester kambia na fabor di un aktitut positivo i prosesonan positivo pa e siudadano por progresá. Anto einan si nos logra esei, i un biaha mas hulandesnan no ta bin hasié pa nos, si nos logra esei den e proseso di interkambio, di diskushon ku Hulanda ku nos ta bisa oke bon nos mester kambi'é asina, esei ta e liña grandi ku pero e práktika di tur dia. E mehorashon den e departamento, den e gobernashon ku mester atendé e públiko, ta nos mester hasié. Anto esei pa mi ta e punto kardinal den henter e kos aki. Anto esei ta unda e mehorashon pa nos komo siudadano mester ta. Korekto. Sí, mi ke mi ke trese algo dilanti den e kuadro aki tambe. Manera mi a bisa for di komienso, e mihó rapòrt ku a wòrdu trahá ta esaki. Nada a wòrdu hasí. Anto mi tabata, mi a wòrdu, mi a wòrdu invitá dor di gobièrnu pa forma parti di un grupo pa den un komishon pa bin awor ku e plan integral di gobièrnu. Anto mi a forma parti di e grupo pa reformá e sektor públiko. Anto den e trabou ei mi a haña bários yamada di otro grupo Ku nan ta komentá di Armand tende, nos ta bezig pa wak gewoon kiko tin pa ban bisa nos bin dilanti ku rekomendashon pa maneho, pero ora nos bai buska nos ta wak kantidat di kos di kantidat di aña pasá ku awor tresí nos no lo a hasi diferente ke men nos no nos no ta nos no tin nada pa hasi ya. Anto esei a pone nos bin den nos komishon Ku e rekomendashon importante pa bisa, hey, bo sa kiko ta e problema prinsipal na Aruba? Manera Leo trese dilanti tal i tal ta problema, pero nan ta eksistí pa mas hopi aña kaba. Kiko ta e problema ku a hasi ku tur e kosnan ki a bai malu? Wèl, esei ta nos polítika. Nos partidonan polítiko ta e gran kulpabel di e situashon ku nos tin. Anto nos no mester enfoká e ora ei riba drecha esaki, drecha esei, no, nos tin ku enfoká na drecha e problema prinsipal di Aruba i esei ta nos sistema polítiko. I p'esei tambe nos a pone komo punto importante den nos komishon pa gobièrnu i e ta pará tambe den henter e dokumento ei pa na promé lugá bin pa ku un programa pa pa splika hende na Aruba kiko kiko ta e konsekuensianan di e tipo di maneho ei pa nan mes. Na promé lugá i na di dos lugá pa aserká tur hende, tur partido polítiko i gobièrnu tambe, tur sektor importante di gobièrnu pa bin ku idea, pa bin ku argumento pa kambia nos sistema polítiko. Pasobra si nos sigui ku e mesun sistema polítiko, aki binti aña nos ta den mesun tipo di problema pero pió. Anto p'esei nos tin ku kambia promé ku tur kos e manera kon polítika ta funshoná. Anto hopi kos ta bai bira pió pasobra nos tin hende. Nos por drecha mas o ménos fásilmente nos sistema finansiero. Mi ke duna un ehèmpel. Si bo wak un di e rekomendashonnan prinsipal pa ekonomia drecha ta kita e red tape. Awor e red tape ta algo ku m'a ku m'a ora m'a bira mas konsiente di esaki, m'a skucha for di trinta aña pasá di un persona hopi haltu den gobièrnu i m'a bis'é bo sa kiko, pasobra di nos tin mester di hende pa pa analisá e kos ku mi di mi por perkurá pa un hende pa bo. M'a buska un studiante di universidat di Hulanda, el a bin hasi un estudio, el a bin ku e análisis pa nan hasié. Anto kiko pasa kuné? Nada! Te dia di awe nos tin e mesun problema di red tape. Awor bo por puntra bo mes, Pakiko nos tin e red tape ainda? Nos ta asina kens ku nos no por drech'é? No, fásilmente e por drecha, pero ta e boluntat polítiko ta hasi ku ainda tin red tape. Pakiko? Pasobra na momento ku abo ku un invershonista Kier bin ku un bon invershon, ku hopi plaka, anto bo ta wak ku e ta bai tarda tres, kuater, sinku, seis luna òf mas, bo ta buska un kaminda mas lihé. Bo ta bai direktamente serka e persona mas responsabel. Ken esei ta? E minister. Anto ku e minister bo por regla e kuenta ei. Anto e parti ei, ami a tende for di hende ku tabata envolví den dje, a generá hopi plaka pa nan. Pasobra, ya, bo ta pidi sierto kantidat di plaka pa abo komo minister hasi nan e fabor pa eliminá e red tape pa kosnan bai mas lihé. Asina bo tende ku vários invershonista a bai for di Aruba ku tabatin bon intenshon, pero no ke partisipá den e korupshon aki. I esei ta e kaso ku hopi kos manera permiso, ya, Permiso di hende, permiso di tereno, no sa investigacionnan cu ta tumando lugar, no sa di e casonan cu a tuma lugar, no ta di un persona so, ta simplemente pasobra e persona ey a actua na un manera hopi descarado, hopi kens, pero ami ta convenci cu esaki tawata e modus operandi pa hopi aña door di hopi hende y hopi gobierno. Ke men esaki nos tin cu cambia, nos tin cu cambia henter e sistema con politico, con partido politico, con gobierno por opera. Tanten cu nos no ta hacié, nada ta bay cambia of tin pleito so cu Hulanda pasobra nos politiconan ta haci tur cos pa no tin cambio. Bo ta kere iniciativa lo sali di e mesun politiconan? Abo ta wak esey? Y by the way, loke loke e ta trece padilanti, Arma ta trece padilanti, bo mesun persona varios biaha a pone tur e departamentonan unda cosnan ta pega cu a a cu kier nan mester digitalisa bira mas rapido y mas bien como si fuera ta wanta cos. Sa como ta wak? No, wel, tin, O tin, por agrega loke el a bisa. Poder gubernamental tin dos componente grandi. Un ta e partidonan politico y nan representantenan den e gobernacion, no, den parlamento, den, den, den e, na nivel ministerial. Pero e, e poder politico tambe via nan personanan clave den e departamento y e departamento riba su mes tambe ta un poder. Tin un poder di empleado publico, ma biba esey den carne propia, unda bo ta mira cu cosnan cu mester cana. Mane, por ehempel, awor aki mes cu e hulandesnan ta exigi di Aruba cu nan ta pone den ley cu e casa di un huez y su yunan no mester permiso mas pa nan ta na Aruba. Anto e punto ta esaki, pakico e e mester bay den ley? Pasobra nos no ke hiba un actitud, bo sa, mas mas di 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 un gesto mas benevolente cu nos ta bisa no, si e hendenan mester drenta, dus nos ta regla nan cosnan gewoon on the double, ya, regla nan, duna nan, cla, caba, bay censo, bay registra. No, el a bira un teimo, el a bira un cos di chuerche, un un cos di macamba. Anto esey ta e actitud negativo cu ta putri den e aparato publico na unda duna servicio drechi no ta existi salvo algun excepcion positivo. Tin algun excepcion, mester bisa esey. Crea dor di mesun politica tambe. E ta bin den e wega hunto di e empleado publico cu ta stroba e ciudadano di haya su cos y e politico pasobra e conveniencia cu nan tin ambos ta cu ora cos tarda un hende ta bira desespera anto e ta bay bisa bo un dado momento tende manera nan ta bisa na ingles let's cut the crap what does it cost ya ban pone chansa un banda cuanto bo ke anto esey a bira un cáncer den e henter e ehercicio di poder politico na Aruba, den henter gobernacion. Anto esaki ta e cosnan cu nos mester drecha. Anto bo no ta drech'é di un banda so. En berdad mi ta kere cu Armand tin rason, mi ta apoya esey tambe, e parti politico ban bisa di e partido politico como como componente di poder, pero tambe e poder di e empleado publico mes unda ta ta un ami ta yam'e y mi mi ta un testigo bibo di esey pasobra mi a traha den esey y mi a mira e cancer ey solamente crece den ultimo binti aña cu mi no ta traha den gobierno mas, mi ta mir'e tur dia, anto esaki ta e cos cu nos mester bay drecha pasobra esaki no ta stroba solamente inversionista stranhero, no, cu ta mara na soort di regla aya afo cu e no por zomaar, bo sa, paga bou mesa ni haci dje cos den, pero e ta haci bida di e Rubiano mes casi imposibel, pasobra casi nada, practicamente na Aruba ta e unico cos cu bo por haya di biaha ta un papel di cinco florin of dies florin na censo, di otro tur otro cos ta un problema. Nos tin un minuut y binti seconde y mi no kier laga esaki afo pasobra esaki ta un tema fuer riba su mes. Practicamente E poder di nos gobier, di nos politiconan ta den e ministerionan, e ministerraad. Mientras cu e poder mester ta den parlamento. E parlamento ta esun cu ta baha e minister y pone minister. Y den e caso aki ta completamente lo contrario. Un minuut, bo ta wak cambio den esey? Bo ta kere esey por ta parti di e solucion? Ami no ta mira cambio. Mi no ta mira cambio y mi no ta mira Kon realmente bo ta bai kombatí esei? Sobra no, no, ta mira. I ami ta kere ku esaki ta meskos pa hopi otro kos, ta e momento pa bin ku kambio, ku aki tambe tin un oportunidat úniko, pasobra awor realmente yun partido polítiko kier karga e konsekuensianan, mi ta kere ku ta e momento pa bo bisa ban bin ku un gobièrnu, ban bisa un zakenkabinet i tambe un tipo di zakenparlament. Hende ku no tin niun tipo di laso ku otro, es desir, parlamento nada ku gobièrnu, ku nan por kontrolá, nan lo kontrolá tambe a base di di realmente hechos i no di fabor polítiko etcetera. Ke men esaki ta un oportunidat úniko pa durante e añanan en todo kaso ku tin e koho na bista pa bisa laga nos manehá Aruba sin politikeria, bin ku un zakenkabinet, bin ku un zakenparlament, I ban adelante ku tur hende involví, pasobra un zakenparlement ku representante for di yen di instansia, ya, ta hasi ku tur hende ta haña un vos aden i bo por trese tur e kosnan aki den e gobernashon. Kema mi tin e speransa ku nos lo bai den e direkshon ei. Ban spera ku realmente esei ta bai ta e kaso. Mi kier agradesí Dòkter Anders Leo Maduro komo tambe Armand Hessel pa boso presensia den e programa i ku e kontribushon ku e dos plaka di e eksperensia ku boso tin den e tema importante aki. Danki Leo i danki Armand. Tur esnan na kas nos ta spera di por a informá bo i en bèrdat ku nos tin ku bira konsiente komo pueblo ariba e direkshon ku nos kier nos pais bai. En bèrdat nos tin ku purba na preservá nos nivel di bida ku e yunan i e yunan di bo yunan i esunnan ku ta sigui por haña algu di loke nos a biba i gosa di dje. Danki pa mira i danki pa skucha i asina di e forma aki nos ta invitá bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat di otro biaha ku Dios kier. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto. Piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B y asina un cantidad di nombernan prestigioso mundialmente. Cumpra cu confiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta cu garantia y ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan electrico, alternators cu garantia. Cumpra, cumpra cu confiansa pasobra JR Auto Center ta respalda cada pieza cu bo cumpra. JR Auto Center tin mas cu 30 aña sirbiendo pueblo di Aruba cu tiresnan di calidad. Nos ta strategicamente situa na tres localidad riba e isla, na Curacabay, na Macuarima, tambe na Turibana. Cumpra un tire no ta mane cumpra cualkier producto. For di momento cu nos instala bo tire pa bo, nos ta respalda cada kilometer cu bo core pa un aña largo. Paso na JR Auto Center nos ta tuma nos garantia na serio.